never, ever, never. Never, ever, never. Selamat pagi, masih dari Pulau Pari. Semalam hujan gede guys, tapi gue nggak bangun sama sekali karena ngantuk. Udah rencana hari ini. Yuk kita lihat ke seberang. Masih ngantuk karena tidur tuh harus ada selimut dan lain-lain. Nah semalam tuh di sini nggak ada selimut, ada jadi teler banget, kedinginan. Sementara kalau AC mati suka pusing kepala. Ya ini, wow, sunset. Kok sunset sih? Sunrise. Wih, kapal keren banget ya. Kalian berasa damai gak sih? Kalau ada di alam seperti ini, lihat. Pagi disambut air laut. Keren ya. Yuk kita jalan ke depan, cari makan dulu ya, cari sarapan. Celana tidur pakai buat keluyuran, baju kemarin karena cuma bawa baju 2, bawa baju singlet sih banyak, tapi kemarin lupa pakai, malah males. Badannya lagi ndut, jadi nggak pede. Ini hari Selasa, jam 6.45, masih sepi banget, nggak ada kehidupan. Mungkin orang-orang yang turis-turisnya masih pada tidur kali ya jam segini. Jadi buat kalian yang mau ke Pulau Pari atau pulau apalah di Pulau Seribu, kalau kalian ambil paket tour trip itu udah enak harusnya, karena udah dapet homestay, nggak ngurusin tiket PP, nggak ngurusin makan, semua sudah disediakan sama homestay-nya. Karena akunya nggak paket, jadinya cari makan sendiri sekarang. Karena memang nggak terlalu nyaman kalau ikut open trip dengan orang-orang yang kita nggak kenal. Kecuali open trip, mungkin private trip sama teman-teman kita sendiri, itu baru nyaman. Makanya lebih milih pergi sendiri. Pulau Pari itu cinta dengan kebersihan ya guys. Pagi-pagi petugas kebersihannya udah sibuk nyapu-nyapu di dermaga.
Nah ini suasana dermaga nih pagi ini, masih ada burung. Ujung sana masih terlihat berkabut. Di sini tuh kenapa ya, di orang-orang yang tinggal di kepulauan tuh hidupnya begitu damai aja. Coba di Jakarta jam 5 pagi jalanan udah macet, orang udah sibuk berebutan mau ke kantor karena takut terlambat. Tapi di sini begitu damai, tenang, nyaris kesibukannya nggak ada. Udah muter-muter, ternyata nggak ada yang jual nasi uduk. Ya udah, kita balik ke tempat ibu tadi yang kelewatan, yang waktu pertama kali kesini aku makan. Itu udah beberapa makanan sih yang udah matang. Seru ya, bersih banget pulaunya. Makan di Pulau Pari ini nggak pernah diketok ya harganya, standar. Aku dapat sarapan nasi pakai mie, pakai tempe orek, pakai terong balado, dan pakai telur sama teh panas. Itu 2 bungkus dengan menu yang sama. Itu cuman kena 35.000. Ini 15 ribuan. Oke, aman. Oke, yuk. Kita sarapan dulu. Nanti siangan dikit mau ke Pantai Bintang untuk ekspor Pantai Bintang. Sepi banget ya guys pulaunya. Udah jam 7:30, 7 lewat. Kayak nggak ada kehidupan. Damai banget ya. Tinggal di sini. Kalau punya duit banyak, nggak usah kerja, ya sudahlah. Tinggal di pulau, enak banget. Tapi rentan gosip kayaknya, karena masyarakatnya kan cuma sedikit. Terus kalau misalnya kita melakukan sesuatu yang bikin heboh, satu pulau langsung kenal kita semua ya. Pagi hari nongkrong depan homestay pakai anduk. Tahu nggak view-nya? Lihat dong view-nya. Keren. Tadi di sana tuh kelihatan tuh yang main banana boat. Jadi di sini kalau kalian mau water sport, ada snorkeling yang dibawa nanti kapal ke tengah laut, dan banana boat juga ada. Kalau jet ski aku nggak tahu ya, tapi kemarin sih sempat di dermaga ada orang yang lagi betulin jet ski, mungkin ada, tapi nggak tahu pastinya. Tapi kalau banana boat memang ada di dermaga ke kiri, itu tempat banana boat. Tapi bayangkan keren ya. Tuh ada gazebo juga di deket homestay aku. Kalau bosan bisa nongkrong situ kalian. Dan kalau mau barbecue, banyak tempat di sini. Bagus homestay-nya. 2 hours later. Oke, sekarang gue mau coba ke Pantai Bintang. Dari sini jaraknya kira-kira 10 menit naik sepeda listrik. Dan di sana katanya banyak banget bintang-bintang laut. Udah bawa
dipcast juga biar nyembungin kamera ke laut. Kesibukan di dermaga Pari. Tadi pagi jam 7 masih sepi banget jalan. Ke Pantai Bintang dari Pari belok kiri ya guys, dari dermaga Pari. Nasi Padang tuh, nasi Padang barusan. Masuk perumahan lagi kita. Perumahannya sejuk ya guys, masih banyak pohon. Tugas kebersihan juga selalu standby untuk menjaga kebersihan Pulau Pari. Oh, di sini masih hutan ternyata. Keren ya, dapat hutan, dapat laut, dapat perumahan yang asri. Wow, seru banget ya. Nah, kita sampai pintu gerbang BRIN ya, Badan Riset dan Inovasi Nasional. Nanti belok kiri tuh. Nah, disinilah kita ketemu Pantai Bintang. Ayo komen, kalian berasa nyaman nggak kalau lihat video ini? Tempatnya adem, banyak pohon, tapi ini pinggir pantai. Keren ya. Dan di pantai-pantai di Pulau Pari ini selalu difasilitasi dengan toilet dan warung-warung ya guys. Jadi kalian jangan takut lah kalau lapar atau kehausan. Ada warung-warung sediain Indomie, Pop Ice, dan lain-lain. Jadi jangan sampai takut kehausan. Dan di sini ada tiket masuk ya guys. Tiket masuknya 2.500 per orang. Pak? Ya. Kasih Pak. Terima kasih. Never, ever, never. Nah, di sini habitat bintang laut yang banyak katanya. Nanti kita coba nyebur ke air ya. Apakah banyak memang atau tidak? And I was revolving like a sun on my own. Masih pagi. Ini mendung atau memang masih berawan? Yuk kita lihat ke sana yuk. Pokoknya ini pertama kali ke Pulau Pari dan dapat nilai yang tinggi buat aku. Seperti udah sering ku bilang, yang kusuka dari Pulau Pari masih ada hutan. Ternyata tiap pantai itu selalu ada pohon-pohon yang tinggi dan jadi adem aja di pantainya. Terus kebersihan dari pulau itu sangat dijaga. Seperti video sebelumnya, tim-tim kebersihan tuh selalu ada tiap pagi. Siang pun di beberapa pulau tim kebersihan muter terus untuk membersihkan sampah-sampah.
Tapi supaya kita meringankan beban tim-tim kebersihan, buang sampah pada tempatnya. Lihat nih, di Pulau Pari, di tiap tempat sudah ada tuh sampah kering, sampah basah, ya, sampah berbahaya. Jadi tugas kalian cuman membuang sampah pada tempatnya aja. Yuk kita lihat ke pantainya. Really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. I never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never, but it doesn't make it any less true. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Keren banget ya. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Yuk coba nyebur yuk, katanya ada bintang laut di sini. Kita cari ya bintang lautnya. Never ever never. Ini kameranya udah pakai deep cast. Wah, waduh. Oke, sekarang kita lihat bintang laut, guys. You're the universe and I was revolving like a Bintang laut ini masih hidup. on my own. I know that you would do anything for me Samar ya, kamuflase. to move on. Wow, keren banget. Tuh, lihat nggak bergerak? Nggak boleh lebih dari 1 menit katanya. Coba yang ini. Really loved you. I never Tuh, really did call you my only. I'm only keren ya guys. onto something in my head because never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Tapi nggak bisa lama-lama ya guys. Makin lagi kasihan. Nempel. I was scared to start my own new story. I've been stuck for too long. I was running from a battle when I first met you. Kita balikan lagi dia ke tengah sedikit ya guys. Tuh, bergerak dia. Kasihan. Loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. Never Pantai Bintang namanya juga. Jadi banyak bintang laut. Sebenarnya kalau kita airnya lagi, kata bapaknya tadi, kalau airnya lagi surut, bintang laut lebih banyak di antara pohon-pohon mangrove itu. Cuma kita nemu 1-2 yang di pinggir pantai. Oke, itu sekilas tentang pantai Bintang di Pulau Pari, Kepulauan Seribu. Pohon cemara. Yuk kita ke warung yuk.
kita beli makanan dulu, cemilan-cemilan. Oh, itu masih perkampungan guys, mau warga. Harga Indomie standar ya guys, 15.000, dan kopi hitam 5.000. Jadi harganya normal aja walaupun di pulau. 2 hours later. Never, ever, never. Baik lagi. Kasih Pak. Never, ever, never. You're the universe and I was revolving. Itu pakai sepeda banyak sekali kok. My own. Oke. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Oh, I was running from a bad thing when I first met you. It's gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. I never ever meant to hurt you. Jadi di sini juga ada pantai guys. Oh, buat main voli pantai. Oh, ini agak kotor, tempatnya kurang bagus. I was scared to start my own new story. I've been stuck for too long. Tapi serasa di hutan ya. Was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. Pantainya agak kotor, kita lanjut aja. Really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. Tadi lihat opak. Kita coba beli opak yuk. Ibu, ini opak ya Bu? Iya. Iya, mau dong Bu. Nemu opak guys. 4. $5.000 ini di perumahan. Enak banget ya tinggal di sini tuh. Tinggal perumahan, seberangnya langsung laut. Empat aja. 4. Ah, Never, ever, never. Karena Dede punya nomor ya, minta sini punya majiannya. kalau musim liburan sampai sini penuh kali ya. Penuh. Apa? Dia apa yang mana? 6 hours later. Tomorrow, the next day. 2,000 years later. Finally, akhirnya kita pulang. Tetap sama ya, naik kapal, naik speedboat menuju Marina Ancol. Kita naik speedboat yang jam 3. Ini sekarang masih jam 1, jam 2.30.
Ini jadi kita nunggunya itu masih dermaga-dermaga biasa begini, masih panas, dan mungkin nanti berikutnya udah ada dermaga baru guys, tuh lagi dibangun. Jadi nunggunya nggak terlalu panas kayak gini nih, tapi lautnya biru ya, bagus ya. Oke, sampai nanti, see you. But it doesn't make it any less true. Never, ever, never. But it doesn't make it any less true. You say you notice how my eyes have been glowing since I've been on my own. I was scared to start my own. Kapalnya udah tiba nih. Harus jam 3, datangnya jam 3.30. Yuk, kita naik. Yuk, kita pulang Jakarta. Without you, I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. I never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever, never. But it doesn't make it any less true. I never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. I never ever meant to hurt you. Never ever, never. Never, ever, never. You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head.
never. Never, ever, never. You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never, but it doesn't make it any less true. You say you notice how my eyes have been glowing since I've been on my own. I was scared to start my own new story. I've been stuck for too long. I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head because I'm lonely. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never, but it doesn't make it any less true. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever meant to hurt you, but it doesn't make it any less true. Never ever never.